Für die Miss World Dragana Stankowitsch, für die Miss Universe Dajana Czinnitsch und für Miss Earth Kimberley Budinsky. Und dazu bitten wir jetzt unsere fünf Finalistinnen aus Wiener in Rom von Eva Polischinski mit Schmuck von Geri Eder. Meine Damen, bitteschön. In love and joy, fun and laughter, woman of the earth, making her moves forever after. Loving, caring, working, sharing, teaching, singing, mothering. In love and joy, fun and laughter, woman of the sky is so blue, I will save it, baby, and it's my dream world, I'll teach my child. Aber wir haben dieselbe Besetzung wie letztes Jahr. Oberösterreich, Bianca Kulsteiner. Bianca Kulsteiner. Gratulation den Gewinnerinnen. 印象. Untertitelung des ZDF, 2020